Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si erkebaktin i bas jabundu sekalak-sekalak, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu erkebaktin i bas jabundu sekalak-sekalak, erkiteken kita lit i bas pandemi Covid-19, nambahi keriahen man banta kerina. Kerna momonta enggo ipeseh BPMR arah WA Grup Serayan, jenari kari Serayan neruskenca man PJJ-nta masing-masing. Turang ras senina, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda pe mabai permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. Perpulungen alu mehamat mari ras kita tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 183, bagin si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina, i bas gelar Tuhan Jesus, si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta si reh ndahi Tuhan. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal, ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. Tersurat i bas 2 Kronika 34 ayat 3a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 202, bagin si pemena ras si peduaken. Perpulungen kundul kam. Dibata erkeleng ate man anak-anak si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Jesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap guna nerusken dahin pelayanen gereja. Permata e me rudang-rudang i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Bujur ikataken kami, o Tuhan, i bas sura-suraNdu si mehuli, si itetapkenNdu i bas kegeluhen kami. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Bujur ikataken kami, o Tuhan, ijujurkenNdu anak-anak kami jadi rudang-rudang gereja si meherga, si jadi kebayaken kami kerina. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 374, bagin si pemena ras si peduaken. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak si nguda jadi nabi bage pe rasul, jadi temanna erdahin pekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak si nguda i bas kegeluhen gerejanta? Sibenaken paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. kami, o Tuhan. Megati kal kami kurang pentar, nggeluh i bas pendilondu selaku rudang-rudang gereja. Megati kami pesenangken diri kami saja, la kami ngasup nulak pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja, alu mereken anak Permata selaku rudang-rudang gerejana. Tapi melala rudang-rudang e melus, erkiteken kurang sikap cibalna ras si pekena-kenasa. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami kurang ngergaken anak kami, rudang-rudang gerejandu. Lenga kami ngasup megiken sora pusuhna. Kurang denga kami erlajar i bas ngajari ras ndukung ia. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhanku, alemi min salah dosangku, alemi min. Perpulungen, mari tedis ka kita. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu, Ia melias dingen dem perkuah ate, Ia persabar, janah tetap icikepNa padanNa, tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 194, bagin si pemena ras si peduaken. Senang adi as Yesus, malem ateta pe, si dahilah penebus, cidat kita dame. Begiken pendilona, marilah kam kerina, si latih bas geluhna, maka kam senang ka. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe, si dahilah penebus, cidat kita dame. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe, alu ukur si tutus, si ikenna dage. Tah kai pe si terjadi, lit pe kam si nampati, araplah Ia. Perpulungen kundul ka kam. Seh kita ku bas paksa ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 119, benaken ayat 9 seh 16, iogeken kami i jenda nari. Bagenda nina, "Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken kataNdu. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam, ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan, ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap. Riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku. Kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu. KataNdu la kulupaken." Terjeng jendam pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Ikecapken kami pimpinen Tuhan erdahin sepanjang waktu si ibentasi kami seh ku bas wari Minggu si badia i bas paksa enda. Tatap Kam ku bas setiap pusuh perukuren kami si ermuas melehe, guna ndengkehken pengajaren kerna Berita Si Meriah, berita kerna keleng ate Dibata man kami. Tuhan, kataNdu e Kam empuna, la lit ngasup, la lit gegeh i bas kami guna banci ngantusisa. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, nalangi tingkap-tingkap pemikiren kami, sewaktu kami berinteraksi lewat kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas wari Minggu Permata i bas paksa enda ibuat kami i bas kitab 2 Timotius pasal si peduaken, ayat si pertama seh ku bas ayatna si pelimaken. 2 Timotius pasal 2 ayat 1 seh 5, ogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Laskar Kristus si tutus. Tapi kam, o anakku, lias ate Dibatalah mpegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Yesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi endeskenlah man kalak si ertanggung jabap, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Yesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komendanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Sekali waktu, ketika memang sangana musim perudan, e maka indung katak dungna pedarat melala naruh. E maka dungna naruh ndai mulai berkembang, jadi berek. E maka tambah dekahna maka berek enda pe mulai mengalami perkembangan. Mulai naktaken ikurna, tapi sayang sebab kai? Sebab memang akibat daripada musim perudan, ketika memang katak enda ndai mulai bertelor, e maka mulai jadi berek, e maka dungna jadi anak katak. Masa si e mulai berubah dari musim hujan, e maka dungna mulai semakin menurun udan, e maka singkat cerita dungna anak katak enda ndai kerina ndabuh ku bas sada lubang. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, singkat cerita, makana kepeken anak-anak katak ndai berupaya guna ndarat arah lubang ndai. E maka lompat ia ku datas, kebetulan memang lubang e sedikit agak meganjang. E maka anak katak ndai erwari-wari lompat atena ndarat, tapi la banci ndarat, e maka dungna ia sapih-sapih ia ngatakenca enggo ngalah. E maka lanai bo perlu lanjutken, sebab bicara si lanjutken pe labo kita banci ndarat arah lubang enda. Tapi sada anak katak aneh, sebab memang adi kerina ratusen anak katak ndai bas lubang ndai ndarat atena, tapi kemudian tidak ada daya, tapi sada anak katak enda tetap ia semangat, e maka kerina teman-temanna mulai mengejek ia, katakenna, "Motu ko, engkai maka ko nggit, sebab labo lit kengasupenmu guna banci ndarat i bas lubang enda nari." Tapi anak katak enda tetap fokus, e maka lalap ia lompat, e maka tambah dekahna, tambah ganjangna lompatna, sementara si teruh ndai tawa kik-kik ia, tapi la ia mbiar nandangi kebiaren si reh, tapi anak katak si sada enda ndai tetap berupaya seh maka sekali waktu tap nina, teman-temanna enggo pingsan kerina bas, ia banci ndarat i bas lubang ndai nari. E maka dungna nungkun indungna, "Nakku, senina-seninandu kerina sada pe la banci ndarat, tapi kai erbanca maka kam ndarat?" Anak katak si ndarat ndai, si sada ndai ia cengang, kai nge si cakapken nandeku atena. Ternyata selidik punya selidik, maka kepeken anak katak si ndarat ndai, kepeken memang cupingna la erpemegi. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, anak katak si ndai la ia erpemegi, e maka la begikenna cakap kerina anak katak bas lubang ndai. Dia fokus sebab kai? Baginya keluar itu adalah hal yang penting. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bage me situhuna pe adi teks enda sigargari kita melihat, maka engkai maka Paulus nulisken surat pastoral i bas kitab 1 Timotius, bage pe kitab 2 Timotius, sada ngenca sasarenna segelah kai? Segelah uga makana anak si nguda emkap Timotius, si nguda denga la lit pengalaman, si melala mungkin juga bingung, e maka ia lemah secara fisik, e maka dia menjadi orang yang rendah diri. Bagaimana sekalak serayan si enggo itangkap Kristus i bas usia nguda denga, tapi dungna siap untuk menjalankan pelayanan alu maksimal. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi ukur-ukuri pe adi kalak akapndu nguda denga, tentu si pertama ia pe mbiar menghadapi jelma si nterem. Bas kalak Karo pe adi siban anding-andingenna umur 24 tahun langa seh, aku marenda menjalani masa vikariat, kutatap kenca tua-tua e aku pe mbiar. Adi khotbah ningen ku kota jumpa ras ADM, jumpa ningen ras perwira, lanai bo tanggung kuakap kitikna man bangku kai nge kira-kira si kubelasken. Pertama mbiar. Si peduaken memang la ka kin lit percaya diri pe. Sebab kai? Belum ada jam terbang, langa lit pengalaman. E maka si peteluken megati ka nge bingung ketika memang harus berkhotbah, ketika memang harus mereken kata pedah, nandangi kalak si njabuken bana atau konseling pranikah. Kita juga banyak mengalami hal yang bingung. Mungkin ka pe sada sisi, secara kesehatan tidak terlalu prima. Nah, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Paulus betul-betul paham. E maka adi siidah ndai bas perikop enda, dalam ayat pertama langsung Paulus katakenna, "Timotius, anakku." Paulus sebagai bapa sangat memahami kehidupan anak rohaninya Timotius. Satu poin yang cukup menarik. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sebagai orang yang senior, maka sebagai bapa ka ia yang menularkan kehidupan rohani terhadap anak didiknya. Paulus betul-betul melihat dinamika dalam diri Timotius. Ula kari akapndu bahwa Paulus tidak memahami Timotius. Paulus sangat memahaminya. Kecemasan, kekhawatiran, ketakutan Timotius sempat piga-piga kali katakenna, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda, tapi jadilah teladan dalam percakapanmu, dalam tingkah lakumu." Sada sekali enda, segelah memang Timotius self esteemna pe naik. Timotius gelah percaya dirina pe naik. Sebagai bapa, Paulus mereken wejangan, "Latih kalak. Kai si enggo ibegindu arah aku, pelajaran-pelajarenndu si datndu arah aku, pengalaman-pengalaman rohanindu, ajarkenlah e man kalak si deban," si cubaken sinen bas ayat 2. Menarik akap kami ayat enda sebab kai? Sebab untuk mengatasi perasaan low self esteem, rendah diri, tidak percaya, bingung, maka butuh latihan. E maka reh nina Paulus man Timotius, "Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jabap si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban." Akap kami enda menarik. Adi ateta kita semakin pentar, maka sada ngenca kuncina. Kai si ieteh kita ajarken man kalak si deban. E maka kami pe tugas gereja, satu tugas gereja secara pastoral itu adalah sustaining, menopang. Uga maka kalak si mbiar lanai mbiar, uga maka kalak si lemah lanai ia lemah. Tugas gereja untuk si enda akap kami cukup luar biasa penting. Dan segelah memang kalak tampil semakin sempurna, maka perlu kepeken ilatih. Paulus sedang melatih Timotius. Supaya apa? Supaya ada pemuritan. Segelah kai, di samping Timotius akan semakin lebih dewasa, semakin juga terampil, maka kalak si deban pe ndatken pelatihan dan kemudian orang lain yang sudah dilatih, e pe dungna banci mpeseh Berita Si Meriah. Ada semacam estafet yang begitu hebat. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Akap kami gereja pe perlu kembali menjadi gereja yang melatih, gereja yang mengedukasi, gereja yang mengajar, gereja yang mendampingi. E maka kami tugas si cukup penting sebab kai? Sebab memang jelas sipahami senina dingen turang man banta kerina orang tua, man banta kerina serayan Tuhan, pertua, diaken. Siapa yang akan duduk pada tempat kita menjadi pelayan kalau bukan anak permatanta si genduari? Sudah saatnya kita turun untuk mendampingi mereka. berempati untuk membela perasaan mereka. Student today, leader tomorrow. Mungkin mereka masih duduk sebagai seorang mahasiswa, atau mungkin masih menjadi profesional muda. Ntah pe mungkin sangana i bas bangku SMA denga. Akap kami, inilah saatnya. Aku kuinget kal terakhir kami ketika ada semacam pertukaran dalam kegiatan pastoral college. Maka sekalak teman baba kami gawah-gawah ku gereja Eropa, dan ternyata gereja di Eropa itu sudah banyak yang kosong. Anak mudana pe lanai nterem, bahkan mungkin si ku gereja pe tua-tua si enggo seh kal luar biasa umurna 80. E maka bicara daram-darami pe kalak si nguda ma lit. Akap kami ini tugas yang cukup penting. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka reh nina Paulus man Timotius, supaya Timotius itu terampil, supaya Timotius dengan bekal yang ada padanya, yang didengar dari ibunya, yang dia dapatkan dari bapa rohaninya Paulus, maka katakenna, "Bagiken ka e man kalak si deban, percayaken e." Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, berapa persenkah gereja yang betul-betul memikirkan pelayanan terhadap orang muda? E maka dungna, masukken Paulus supaya memang Timotius tetap menjadi seorang pemenang. E maka ibahan Paulus gambaren, untuk menjadi seorang pemenang, maka la banci lang, maka ia harus bagi sekalak prajurit. Sekalak prajurit si sangana ertugas, la nggit ia encampuri urusen-urusen kegeluhen si deban. Dalam alam bawah sadarnya yang tertanam sada ngenca, uga menyenangkan hati komandan. Bicara lit pe tawaren-tawaren si deban, bicara lit pe hal-hal si menarik, tapi arahan daripada komandan tetap e jadi ingetenna. Ku ja pe ia lawes, maka perintah komandan tetap menjadi panduannya. Kita ise nge genduari komandanta? Anak si nguda ise nge genduari komandanna? Jangan-jangan memang anakta si nguda, komandanna emkap sora pusuhna. Atau si peduaken, komandanna emkap kai orang yang dia kagumi, orang yang dia segani, walaupun e langa bo tentu mbaba ia ku bas dalan kegeluhen. Melala anak muda menjadi korban daripada tindak kriminal. Erkiteken kai? Salah komandanna. Nah, senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kita kerina si hadir i tengah-tengah kebaktian i rumahta masing-masing. Selama pandemi COVID-19 enda pe akap kami merupakan satu hal yang cukup intens. Sebab kerina kebaktin lanai ilayanken gereja, tapi i rumah. Ertina kai? Berapa banyak jemaat yang memiliki orang muda di rumah? Sudah saatnya dalam setiap kebaktian Minggu kita listen perasaan mereka. Kita dengarkan perasaan mereka, kita dengarkan pergumulan mereka, dan bagaimana kita bisa berempati i bas kerina kecibalna. E maka dungna si peduaken contoh si nibahan Paulus emkap sekalak atlet. Sekalak atlet tentu memang ia melala berlatih. E maka si peduaken sekalak atlet betul-betul paham teknik permainan dan peraturan-peraturan tentang permainan. Sebab labo banci ia bertanding, tampil menjadi pemenang adi labo ia patuh nandangi peraturen-peraturen si lit. E maka dungna, sebagai prajurit dan sebagai atlet yang terus dilatih, anak-anak mudanta siharapken akan menjadi anak muda yang sangat militan. E maka i bas masa-masa si reh, mereka akan mengembangkan pelayanan gereja, janah teridah nge buahna. Pandemi COVID-19 mengatakan ini adalah masanya bagi orang muda untuk berkarya. Piga-piga kali kami maba kebaktian i bas piga-piga runggun dan kami mendapati orang muda itu menjadi staf IT gereja. Sebab memang kalak si metua labo kuasaina. Dan mereka banyak membuat lagu-lagu rohani dalam bentuk cover. Kita lanai i jamanta. Sebab labo sieteh pe, bicara sipelajari pe secara mbages. Orang milenial, orang muda itu belajar. Dan kemudian mereka membuat aplikasi. Sehingga memang ini adalah zamannya mereka. Jadi kepeken lit ka nge gunana COVID-19 enda. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, wari si sendah, kita pe adi sinehen bas tata aturen liturgi, minggu ini adalah Minggu Permata. Adi siidah ndai engkai maka Josua membuat reformasi di Israel? Jawabna erkiteken kai? Josia menemukan gulungan kitab Taurat. E maka ipelajarina, iselidikina, dan kemudian kata Dibata e tading dalam alam bawah sadarnya, dan dia mulai gerakan reformasi di Israel yang begitu besar dampaknya. Labo man daramen pendidiken yang paling hebat. Akap kami melala kalak pentar tapi akan gagal ketika karakternya dan attitude-nya tidak baik. Tapi Josia, raja si seh ngudana kal bagi invokasio wari si sendah. Dia membuat gerakan reformasi di Israel. Dan akhirnya, dari keberaniannya membuat reformasi, Israel menjadi maju dan baik. Si peduaken, Timotius si nguda denga yang tidak berpengalaman, akhirnya juga Tuhan pakai menjadi alat kemuliaan-Nya. Dari mana ia ndatken pengajaran? Si pertama lewat nandena ras ninina Lois, yang kedua dari bapa rohaninya. Dari mana itu mereka dapatkan dan dasarnya apa? Jelas. Dasarna emkap kai? Kata Dibata si nggeluh. Mazmur 119 ayat 105 katakenna, "Firman-Mu itu adalah pelita bagi jalanku, kakiku, terang bagi jalanku." E maka akap kami bas Minggu Permata sekalian, kerina kita mulai ipersingeti Tuhan. Segelah kita pe mulai concern untuk ngidah, ngenehen, mendukung, membina, membangun, mendampingi, berempati dengan kehidupan permata kita. Selamat ulang tahun man bandu pe permata kami si 72 tahunken i bas tahun 2020. Hari ulang tahun permata tahun enda memang kebetulan berbarengan dengan pandemi COVID-19. Dan orang muda sudah mulai menunjukkan kemampuannya bahwa ini adalah kesempatan bagi mereka untuk berkarya. Dibata si masu-masu kita, si mpegegehi kita i bas pendampingen, bage pe i bas kita menopang, mendidik, membangun orang muda. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken Kam enda. Segelah kataNdu si dengkehken kami pe tuhu banci erti kami. Ngasup pe kami ndalankenca. Man orang tua, tuhu-tuhu kataNdu mpersingeti kami maka kami pe muat bagin guna membina, membangun, mengedukasi, mendengarkan, berempati. Nandangi kegeluhen Permata Tuhan. Bage pe khususna man kalak si nguda. Ia ipersingeti supaya mencintai Taurat Tuhan. Melala erlajar ku bas kebenaran Pustaka Si Badia. Bagi sekalak prajurit ia labo nggit megiken aturen-aturen si deban, pikiren-pikiren si deban, sebab bas pusuhna sada ngenca. Uga menyenangken hati komandanna. Bagi sekalak atlet ia tuhu-tuhu patuh nandangi peraturen-peraturen si lit, sebab labo ia banci jadi pemenang adi labo ia patuh nandangi peraturen-peraturen si lit. Bujur Bapa si ni Surga, HUT Permata si pe-72-ken tahun 2020 enda, erbanca kami semakin ndarami rupa Dibata, semakin ndarami pimpinen Tuhan i bas kegeluhen anak muda. Bage pe semakin kami iperlengkapi sebagai orang tua si tuhu-tuhu memang memikirken generasi ke depan yang akan memimpin menggantikan posisi kami. Terpuji termulia Kam. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras alu melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen pengataken bujur ibuat i bas Kitab Masmur pasal 16 ayat 5 seh 6 nina, "Kubereken man bandu ras man anak-anakndu si dilaki ras si diberu i bas kerina paksa-paksa si reh enda, pemere si khusus si ipersembahken gereja man bangKu. Enda me sada perpadanen si la banci iobah-obah, si enggo Kubahan ras kam bage pe ras kesusurenndu." Bilangen 18 ayat 19. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 385, ayat si pertama. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, bage pe bas doa syafaatta. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Tuhan, i bas wari Minggu si badia i bas paksa enda igejapken kami kehadiren Tuhan pegegehi kami. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe i bas paksa enda enggo ka iendesken kami. Persembahen pengataken bujur kami ku adep-adepenNdu, aloken Kam enda, o Tuhan. Jadi sada persembahen si mehuli si ngena iakap Kam. Si tading pe i bas kami ajarindu kami gelah mampu kami menatalayankenca, sentudu ras peraten Dibata. Itotoken kami, Bapa si ni Surga, pasu-pasundu kami, pengasupndu kami, guna tetap pe megegeh i bas kami ndahiken pendahin kami, kinitutusen si mbages, kesehaten si mehuli, si erbanca ngasup kami ndahiken pendahin kami. I bas paksa enda pe Tuhan ertoto kami, Tuhan, nandangi kerina Permata, Tuhan, baik i bas tingkat sinode, baik i bas tingkat klasis, baik i bas tingkat runggun, perpulungen, bage pe seh ku bas tingkat sektor. Pasu-pasundu Bapa si ni Surga, gelah kerina ngawan ni perpulungenndu khususna Permata Tuhan pe, ngidah maka ia pe ipake Dibata guna nehken rancangen bage pe sura-sura Dibata i bas kegeluhen enda. Pasu-pasundu kerina pengurus si lit, pasu-pasundu kerina program pelayanan Permata si ilayanken gereja, Tuhan, membina, mendampingi, membekali. Segelah Bapa si ni Surga, Permata Tuhan pe dungna jadi permata si militan. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto pe kami nandangi situasi ras keberadaan kami, Tuhan, i tengah pandemi COVID-19, pasu-pasundu Bapa si ni Surga. Pemerintah kami pasu-pasundu, Tuhan. Kerina kabinet si ndahiken dahin i bas departemen masing-masing. Pasu-pasundu pe Bapa si ni Surga, gugus depan COVID-19, baik i tingkat pusat seh ku bas tingkat daerah. Pasu-pasundu Bapa si ni Surga secara khusus anak-anakndu si kundul i bas posisi-posisi strategis i tengah-tengah bangsa kami. Gelah ia pe tetap ncidahken jati diri sebagai kalak si tek nandangi Yesus Kristus. Bage pe totoken kami Bapa si ni Surga, kerina dokter perawat si ndahiken dahin guna ngerawat sebagai garda terdepan COVID-19 i rumah sakit. Bujur Bapa si ni Surga, malem ate kami pegegehindu dingen pengasupndu pe kami kerina, guna tetap muat bagin, bage pe mediate nandangi pelayanan gereja Tuhan khususna nandangi anak-anak permatandu. Bujur Bapa si ni Surga, enda pertoton sembah ras pingko-pingko kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Perpulungen si mehamat, asa bancina mari ras-ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli, kuga nge dage ninta. Aku erpadan makeken geluhku tudu ras sura-sura Dibata, jadi usihen ras maba kemalemen ate man sekelewet kami. Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage ninta. Aku erpadan ngergaken ras megiken isi pusuh rudang-rudang gerejandu, dingen jemba Permata ikut muat bagin i bas ndahiken dahin gerejandu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 255, ayat si pertama ras ayatna si peduaken. Mari ras-ras kita ertoto. Bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan. Mulih alu dame ras mejuah-juah, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata Bapa i Surga nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.